What a gwaan, Mr. Jigo? Everything good, Mr. Jigo, sir. Yuh good? But a wah dis likkle one foot bwoy yah, man? Weh yuh know mi from, Wanny? Weh yuh a hail mi fah? Mi a yuh friend? A hear mi, one foot bwoy, mi nuh waan yuh gi mi no whole heap a chat chat inna mi cell neither, yuh know. Right yah now, man deh yah so frass, yuh know. Mi nuh inna no chattings wid nobody. So hear wah, move from in front a mi, man, and go round a di back a di cell go siddung. Alright, mi general. Mi hear yuh, mi hear yuh, mi general. Mi sorry bout dat, yuh hear? Alright, mi general, mi hear yuh. Yo, Mad Dog, hear weh mi a seh deh. Nuh waan da one foot bwoy deh inna no chattings wid mi fi di rest a night, yuh know. Mi just waan deh and gwaan meds my way fi come outta dis police lock up yah, yuh know. So hear wah a gwaan. Deal wid da one foot bwoy deh fi mi. Mi nuh waan hear a peep outta him fi di rest a di night, yuh hear dat? Yeah man, mi general man. Weh yuh a seh, man, mi general man? Hey bwoy, Wanny. Nuh hear di general seh him nuh waan a peep outta yuh fi di rest a di night? Hear weh mi a seh, man. Mi nuh waan yuh mek no noise to di general. Yuh hear dat? No noise at all wi nuh waan yuh mek inna di cell, Wanny. So go hold yuh likkle street round a di back and lock off. Jah know, star, a so di man dem a deal wid di likkle one foot man, star. Alright, mi boss, mi a go just go siddung over yah so, mi nah seh another word fi di rest a di night, mi boss. Mi sorry, mi sorry, yuh hear? Sorry. Ah, bwoy. Yuh know seh da one foot bwoy yah a test mi last nerves. Yo, Wanny, yuh nuh get enough box a while ago over deh so fi shut up yuh mouth, bredda? Yo, anyhow mi hear yuh again fi di rest a di night, a mi personally a go come discipline yuh. Wanny, lock off. Yuh hear dat, mi general? A who fa phone dat a vibrate after wi nuh have no phone in yah? Coming like yuh a read mi mind, enuh, Mad Dog, cau mi a seh to miself, hold on, di bwoy Mad Dog have a phone inna him cell and never buss him general pon a one call and know seh man deh a frass out and waan fi link di outside world. Jah Jah. So a who fa phone dat den, Mad Dog, if a nuh fi yuh? Mi know a nuh fi mi. So a who fa? Hey, one foot bwoy, a yuh have phone inna di cell? Yeah, yeah, yeah. A mi have one likkle banger pon mi. But wait, Wanny. Yuh have likkle use, man. Look like yuh smarter than di average bear. Wi underestimate yuh talents, Wanny man. So wah gwaan? Shub out di phone nuh, man, mek di general dem get a one use offa di ting. Mi need fi link some people pon di outside. Nuh bodda worry bout yuh credit. But wi have dat loaded wid thousands a dollars a credit inna di first call mi mek. Yeah man, Wanny, push out di phone and mek mi get a call. Yo, Wanny, weh di eechins fa? Just push out di phone pon di general quick and fast, man. Weh di eechins fa, Wanny? Di general nah do yuh nothing, Wanny. Yuh nuh see seh di general get up and even clap him hand fi yuh? A rate di general a gi yuh likkle ratings right yah now inna di cell. So right yah now yuh ting a get tough up right yah now. So just push out di banger pon di general, mek di general can mek him call. Just gi mi a minute deh, please, please, mi a beg unu a minute. Mi a tek it out and go, unu hear? Mi a tek it out and go, unu hear? But wait, wah, wait, a wah nuh really see gwaan yah so a while ago? Wanny, a weh yuh tek di phone out a while ago? Wanny, a really outta yuh back part? Wanny, Jah know star, Wanny star, yo, Jah know, Wanny. A grounds, a grounds out man cell, Wanny. A wah kinda batty phone business dat yuh a gwaan wid deh, Wanny? Jah know star, Wanny. Yo, General Jigo. Yuh nuh see weh bwoy Wanny just tek di phone from? Yeah, Jah know star. Yo, Jah, yo, Jah, Jah, yo, Wanny. A wah dat, Wanny? Yo, Wanny, yuh know seh a dead yuh fi dead inna di cell inna Niagara fi dat though, Wanny. A grounds, a grounds out di general cell. Yo, Wanny. Yo, Jah know, aya. Yo, Mad Dog, hear weh mi a seh, man. Hold it down, hold down yuh voice, man. Mi nuh waan a police hear wi a gwaan a run in come do no cell search and come all beat all man and bare tings, yuh know. Hold down yuh voice, man. And furthermore, yuh cyaan too loud up di ting neither, cau mi nuh waan no other prisoner hear weh a gwaan inna di cell, yuh know, and come small up bad man ting, yuh know, yute. So just hold down yuh voice, yuh see it? Yeah man, mi general, man a real mi Jah mek man, wi cyaan mek di police dem run in pon di block inna di night yah, none at all, cause frass dem woulda come inna dis come frass man inna di night yah. And mi nuh deh pon dat fi real, mi boss. But yo, mi general, yuh nuh see which part di bwoy Wani tek di phone from? A round a him back part him tek di phone from, yuh know, mi general. Yuh know seh a tab wi fi tab up di bwoy Wani and mi, hey, di bwoy Wani violate, star, general. Di man come guns out di cell, general. General, just seh a word, and mi wi mek Wani marrow fly like a bird. Just seh di word, mi general, and mi ready. Hear weh mi a seh, Mad Dawg. Mi hear yuh and a real talk still, but yo, hear weh mi a seh. Wi haffi look pon di bigger picture. A weeks wi get dash down round a cell block yah and nuh have no contact, no link outa road, none at all. And right now a phone inna cell. Wi haffi use dat to wi advantage, man, yuh see it? So hear wah gwaan, mek wi just look past dat and mek di one foot bwoy clean up di phone really good so wi can have it fi use. Hear wah gwaan. Check inna mi likkle backpack over deh so. Mi get some disinfectants wipes pon di visit weh day yah. Gi him di pack a wipes and mek him clean up dat well clean up, so wi can use dat likkle more. Yuh see it? Yuh sure bout dat, mi general? Yuh sure yuh waan use a grounds out phone, mi boss? Yuh sure bout dat, mi boss? Alright, mi general. Alright, mi general. Mi hear yuh. Dat a deal yuh get. See phone yah, mi general. Mi clean it off real good, yuh hear, mi boss? Clean it off real, real good. So yuh can mek di General G go have it yah now, mi boss. Yuh see it? No, Sir Wani, eh eh. And a so it a go at all, at all, at all. Yuh haffi go hand di general di phone yuhself. Mi nuh even waan touch dat deh phone deh none at all. But mek mi ask yuh something, Wani, pon a big man levels. How yuh get fi bring in di phone? And weh di phone did really and truly deh? A really which part mi think it did deh, it did deh, Wani? Talk to mi. Mi really waan fi know wah really gwaan yah so, yuh know. So wah gwaan, Wani? Wah gwaan? Alright, mi boss, mi a tell yuh di truth, mi a tell yuh di truth weh Dad love, but mi a beg yuh nuh bother beat mi, star. Mi a beg yuh, please nuh bother beat mi. Mi a tell yuh di truth. Yuh know seh a from wi deh outa road deh, star, and di police dem come approach mi and come ask bout di Rasta man broom dem. Mi swear seh a di phone weh mi have dem a come ask bout, cause mi just thief di phone from a likkle school girl still, yuh know. And mi have di phone inna mi pocket, so mi see di police dem a come, so mi a seh, yo, mi cyaan too mek no funny move, mi cyaan dash it weh nah nothing, cause dem might suspect something. So mi just tek it outa mi pocket and just slide it between mi two batty jaw dem, cause mi know di police dem nah go search round dis and or nothing. So mi just a think smart, a think quick fi get a clean getaway. But a never di phone di police dem come a check mi bout. A di broom dem weh mi thief from di Rasta man. So a so mi end up a jail wid di phone, same way betwixt mi batty jaw dem, star, but mi a beg yuh man dem, Rasta, mi a beg yuh man dem a yah, please. Nuh bother frass mi no more, star. Mi get enough box already from night. Mi a beg yuh man dem, please, mi a beg unu, star. Unu waan di truth, mi tell unu di truth. A so di ting go. So it's not no grounds out ting. Mi never come fi come grounds unu out nor nothing. So mi a beg unu, please, if unu want it, unu can keep di phone fi yah. Cause mi nah no usage round yah so right yah now, so mek di general mek him call to di outside world, man. Everything is everything, Rasta. Mi a beg unu, please. So, mi general, yuh hear dat fi yuhself, mi boss? Yuh sure yuh still waan di phone fi use, mi boss? Yuh nuh hear mi seh fi hold dung yuh voice, Mad Dog? Cyaan mek no other prisoner know seh wi have a phone round yah, yuh know, man. Worse inna dem yah condition yah. Just hold it dung, Mad Dog. As long as him clean up di phone, man, mi nah no choice but fi use it right now, cause mi need fi mek a link inna di outside world. So just mek sure seh yuh phone clean up and send it on over yah so, yuh see it? Alright, mi general. Yo, Wani, yuh hear weh di general seh? Gi it another clean and hand di phone over to di general right away without delay. Alright, sir, alright, sir. Mi a go do it again. Mi a clean it off again before mi gi boss. Wani! Why phone smell so, man? Back, Wani! Yo, yuh sure yuh clean off yuh phone, one foot bwoy? Yo, di phone stink so, man. Yo, tek back dis one, man. Hey, hey, bwoy, Wanny, hey. Yo, yuh need fi put some bleach pon yuh disinfectant wipes or something. Clean off di phone good before yuh carry dis come back and come gi man. Yo. Yo, Jah know, star, yo. Yo, man haffi lef outta jail still, yuh know. 'Cause yuh see all dem ting yah weh mi as a real big bad man haffi a go through. Yo, hey, One Foot bwoy. A just true mi really need di phone now. Yo, hey, Wanny, if a did outta road, yuh know, Wanny, mi rinse mi gun inna yuh face, yuh know, Wanny. Big man levels, yuh know, Wanny. Yo, go clean up di phone good and carry dat back come gi man now. Sorry, mi general, mi sorry, mi general. Mi a clean it up real good wid some bleach and everything, mi boss. Mi a clean it up real good and carry it back come gi yuh. Mi sorry, yeah, mi boss, mi sorry. Bout yuh waan bring phone come gi mi fi go gi general. Yuh mussi mad. It coming like mi did know, yuh know, star. Coming like mi did know. Hello? Hello? This is Brandon. Who am I speaking to, please? Good day, Mr. Brandon. This is Mrs. Wright from the Labor Ministry. You have been selected for phase two of the farm work program, and just to confirm your email address. What's the email address, Mr. Brandon? My email address is brandon2.0@gmail.com. Okay, Brandon, noted. I'll be sending over some documents for you to sign and also a list of items that you'll need for the upcoming phase two of the program. Yes, yes, yes. Thank you, ma'am. Thank you so very much for calling, ma'am. Thank you so very much. I will go and check my email right away and get everything sorted out. Thank you again, ma'am. Okay, Brandon. It has been a pleasure. So now go ahead and e-sign the documents and send them over to me. Okay, ma'am, right away. And thank you again. Yo, mi cyaan believe seh mi really get through fi go back on di farm work program. Yo, Jah know, star, mi haffi call Rachel now and tell her di good news, hold on. Now mi a call Mommy first, 'cause done know when time mi and Rachel siddung fi chat, a whole night business dat, so mek mi call mi mother first and tell mi mother di good news. What a mighty God we serve. What a mighty God we serve. What a mighty God. What a mighty God. What a mighty God we serve. Glory, hallelujah. Thank you, Jesus. Thank you. Thank you for yet another day, Father God. Thank you. Lawks, look yah. A Brandon a call mi. A wonder a wah breeze blow him pan my number inna di day yah. We used to talk pan di phone three, four times every day fi di week. Now, a every other day mi get a likkle 5-minute phone call from him get dis new girl, Rachel. Him just park him mother one side, but a so young people stay still. Mek mi leave him, mek him mek him life and gwaan live. Hello? Brandon? Hello? Yes, Brandon. Wah gwaan? Everything alright, mi son? Yuh good? Mi more than good, yuh know, Mommy. Mek great mi call yuh fi share some good news wid yuh. Yes, mi son, a dis mi waan fi hear, some good news. Tell mi wah gwaan, mi son. Talk to mi, tell mi wah gwaan. Guess what, Mommy? Mi get through wid di farm work program again. Den not too long come offa di phone wid mi, Mommy, mi gone back pan di farm work program. And dis time, a 8 months mi a go stay fah, Mommy. Yes, Mommy, yuh son finally a go mek it inna life. Mommy, mi a go do good, yuh know. Mommy, mi promise yuh. Mi promise yuh, Mommy, seh, yo, mi a go over deh and mi a go work hard. 'Cause mi promise miself long time, yuh know, Mommy, seh mi haffi tek yuh outta poverty. And dis a di opportunity weh mi get right yah now fi bruk miself outta brukness once and for all. Yes, mi son, mi glad fi hear dis good news yah. Mi glad fi yuh, mi son. But nuh worry yuhself bout yuh mother too tough. Yuh mother old, she live her life already, and di good Lord have my back. So nuh worry bout mi too tough. Mi can find mi likkle food and find mi likkle collection, so mi alright. Mi waan yuh just gwaan pon yuh farm work program and focus pon yuhself and mek sure seh yuh build yuh life and become di man dat mi train yuh up to be. Yuh hear mi, son? And just focus pon yuh nice likkle girlfriend weh mi see yuh have, and just build yuh likkle family, mi son, and just tek yuhself outta dis place weh dem call di ghetto and live somewhere decent and raise yuh family. Alright, mi son, dat is all mi waan fi my likkle one bwoy. My likkle wash belly, my likkle one seed. Dat is all mi waan fi yuh, Brandon. Just listen to yuh mother and do di right ting. Alright, mi son? Yes, Mommy, mi hear yuh, mi hear yuh, Mommy, loud and clear, Mommy, mi hear yuh. But anywhere your son go inna life, trust and believe yuh coming right behind him. Nah lef yuh behind, my mother. A yuh alone did deh deh fi mi, and a yuh alone give mi life. So yuh, my mother, anywhere mi go inna life, yuh haffi come wid mi. Ah, bwoy, in times like these, mi really miss yuh father, yuh know. Mi know him woulda be proud fi see di man dat yuh turn out to be. Brandon, mi proud a yuh. Thanks, Mommy, thanks. But mi a go call Ashley. What is it? Why Ashley inna mi head, man? Ashley must a call mi name. Sorry bout dat, Mommy. Mi a go call Rachel and give Rachel di good news. Not Ashley, hear, Mommy? Rachel. Alright? Likkle more. Yuh see mi, Dantron? Instead a him seh Rachel, him seh Ashley. Bwoy, it look like my son still caught up over dat girl Rashley. Weh mi a talk bout Rash? Coming like mi call di two name dem inna one, bwoy, my likkle old head really a go. Mi mean Rachel, but it seems as if Brandon still in love wid Ashley. Why, Father God? Just gwaan guide and protect mi one bwoy, yeah? Protect him. Mek mi call my baby and now and gi har di good news. Hello? Rachel, mi baby, wah gwaan? Hold on. Wait. Rachel, wah happen to yuh? Wah happen? Yuh alright, baby? Talk to mi. No, baby, a nuh yuh dis. Baby, wah happen? It's nothing, hon. It's just my allergies. But you seem upbeat. What's happening? Are you sure, Rachel? Rachel, yuh sure yuh good? Yuh sure, sure, sure seh yuh good? Yes, Brandon, I'm sure. So, yeah, what's up? Bwoy, baby, mi nuh too long get some good news, yuh know, baby. Mi literally just come offa di phone wid mi mother. Mi just call har and tell har di good news and seh, yo, mi haffi go call Rachel right yah now. So, baby, guess wah gwaan? Dem just call mi back from di farm work place, yuh know, and seh dat mi qualify and everything a sort out fi mi go back pon di program. And dis time dem extend it from 6 months to 8 months, yuh know, baby. So yuh know seh a 8 solid months dat worth a hard work and savings. Baby, all mi a beg yuh do fi mi, a just hold it until mi go up and come back. Cau when time mi come back, yuh know, baby, mi waan mi and yuh start wi life together. And mi nah talk bout fi yuh move inna mi place down inna ghetto. Mi a gi up di place yah, baby. Mi a plan fi get a nice likkle apartment inna one nice likkle area, and mi and yuh can start wi life together fresh, official, without any form a people a bother bother wi and feel like seh, yo, wi tings small up a certain way. Baby, mi nah spend a dollar up a dat carelessly, cau mi a come back fi come start mi life wid yuh. Rachel, yuh a hear mi? Yes, Brandon, I'm hearing you, but we have to talk. I have something to tell you. Alright, baby, mi hear yuh. Definitely wi haffi go talk. But hold on deh fi mi deh, baby. Hold on deh, hold on deh. Di number yah kinda look familiar. Mi nuh know if a di farm work people dem a call mi back. Hold on deh fi mi, hear? Mi soon call yuh back. Hold on. Yo, Brandon, wah gwaan? Yo, a who dis? Ijigo? Voice yah sound like di general so. Jigo, a yuh dat? Yeah man, a mi man, but mi nuh waan yuh too loud up di ting deh, Brandon, so just lower yuh voice, yuh see it? Mi nuh waan nobody to know seh mi have a one bird inna di cell yah, yuh know. So yuh a gwaan now, Brandon, yuh see da likkle ting deh weh yuh have fi mi? Mi waan yuh mek it reach a certain man fi mi, yuh see it? Mi a go send yuh some information, and mi waan yuh mek it reach da man deh right away without delay. Mi need da strap deh back pon mi ends right yah now. Yuh hear weh mi a seh, Brandon? Yuh hear mi? Yes, mi general, mi hear yuh man, mi boss. But hear weh a gwaan yah now, mi general. Yuh cyaan mek di man come link mi pon my ends and collect it. Cau mi nuh too waan walk pon di road wid dat right yah now when a bare police and soldier inna di place when unu get grab off, yuh know. So di place kinda set away right yah now, mi boss. So mi nuh waan get caught up inna nothing, yuh know. So yuh cyaan mek da bredda deh come link mi pon my ends and mi just gi him it. Hear mi a seh, Brandon. Yuh madda still live up di free deh, number 14? So hear weh mi a seh now. Just deal wid di ting like how mi seh fi deal wid di ting. Nuh badda come tell mi how yuh waan fi deal wid di ting. A one phone call, up a 14 get page, and mi know seh a right deh so yuh madda rest her head. So just do di do, Brandon. Nuh badda force mi hand. Anytime mi tell yuh fi do a ting a certain way, mi nuh waan yuh question mi ting. Mi never ask fi yuh opinion. If mi did want yuh opinion, mi woulda ask yuh fi it. Mi a run my show. Mi tell yuh how fi deal wid it, so mi waan yuh deal wid it. How mi sound? Jah know, Father, Father, it nuh haffi reach to deh so still, nuh, mi general. Nuh haffi reach to deh so, man. But nuh seh 40 still, man. Mi a go deal wid it just like how yuh seh mi fi deal wid it, yuh see it? Nuh worry yuhself, nuh, boss. Mi a go deal wid it. That's more like it, Brandon. When time G go talk, no dog bark. Check yuh phone inna a few minutes. Mi a go send yuh di information. And yuh just go deal wid it and drop it off right which part mi seh and to who mi seh. Good? Alright, mi general. Alright, mi general. Mi hear yuh. Nuh seh a word. Yuh see it? Mi a deal wid dat. And yuh know seh yuh owe mi one too, yuh know, Brandon, cause yuh have di bad dog pon yuh ends how long, and mi nuh hear it bite nobody at all. Coming like no trespasser mi come inna yuh yard. So just know seh yuh owe mi a solid, yuh owe mi a favour inna yuh back. So anytime mi call pon yuh, and trust mi, mi can call pon yuh anytime. Just know seh, yo, yuh owe mi one, so yuh haffi deliver. Jah know, star. Den dem couldn't just mek mi just continue fi have a good day. Bwoy, mi a tell yuh, star. Anytime yuh feel like a peace and safety, a sudden destruction pon yuh inna dis a system yah. Mi haffi lef outta dis a place yah, man. Yo, cyaan wait fi go pon mi farm work program and lift up outta dis place yah. Yo, ghetto life coming like a one prison sentence yuh a run to backside, and yuh nuh inna prison. Jah Jah God, mi a tell yuh, it rough. After all these years and after all these tears, mi finally find mi father. Oh God. Father God, thank yuh. Thank yuh, Father God, thank yuh. Yuh know seh a long time mi nuh hear from Pinky. Mi need fi call her and share dis good news yah, yuh know. Even though mi and her nuh deh pon a whole heap a good, good terms right now, but a mi only likkle friend weh mi have still. Mi a go call her right now still and share dis good news yah wid her. So mi finally find mi likkle daddy. Oh bwoy, mi happy, mi happy, mi happy. Yay! Pinky, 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 how yuh a go deal wid da one yah, Pinky? How yuh a go deal wid da one yah? Pinky, how yuh a go deal wid dis, Pinky? Pinky, talk to mi nuh, Pinky. How yuh a go deal wid dis? Wah yuh a go seh to Badda Dan when time yuh go down a jail go visit him? How yuh a go put it cross to him inna di first place? Yuh feel like seh him a go be receptive to it? Yuh feel like seh him a go waan own it? Yuh feel like seh him a go man up to him responsibility? Jah know, Pinky. Mi nuh know, mi nuh know, mi nuh know, Pinky. How yuh get yuhself inna dis, Pinky? How yuh get yuhself inna dis? But yuh see mi dying child, I know though, Lord. Di devil strong, yuh know. Look who a call mi. Ashley, of all di persons weh mi waan fi hear from, Ashley a call mi right a now. Ah bwoy, oh bwoy, oh bwoy. I wonder if a bwoy Cabby call her and tell her all my business fi she a call mi a now. A must something mek she a call mi a now, yuh know. Yuh know wah? Mi nuh even a go answer dat deh phone call right a now, cau mi cyaan deal wid no more stress right a now. Mi a undergo enough stress right a now and fi go hear Ashley voice inna mi ears bout her man. Mi nuh waan deal wid it. A must a likkle mix up cabby bwoy deh tell har mi business, yuh know. Mek she a come a call mi, yuh know, yuh know. A bet mi last dollar seh a cabby tell har mi business. It look like Pinky still inna fi har feelings, yuh know, and so mi call none at all, true mi haffi rush har bout badder dan wah deh yah. But hear wah gwaan, mi a go just send har one message or cause mi nuh waan she feel like seh mi vex vex wid har like dat over badder dan, cause badder dan never worth my time and effort and energy fi mi a war nobody at all over him. But look pon badder dan though. Have mi good gyal Ashley bout mi a cuss Pinky over him. A braff fi braff and laugh together as friends and just nyam out di dutty bwoy and run him weh. Mek mi text my friend yah, cause a my only likkle friend dat right yah now. Nah go lose har over no man. Kinda message dis she a come come send mi yah now though, Lord? Hope a nuh nothing. Yo, mi cyaan bother, yuh know, but hold on, mek mi read dis. Hey, Pinky, wah gwaan? A Ashley. Nuh bother feel like seh mi vex wid yuh over, wah dis? Badder dan, yuh know. No, mi nuh vex wid yuh no more. Dat was dat. A team wi fi team up as friends and nyam out di dutty bwoy and run him weh. Mi dear, a dat she a seh. And look how mi deh yah a tek God offa cross a seh a di old dutty mix up cabby tell har mi business. And see it deh, a nuh nothing like dat, but hold on deh. Mi a call yuh fi mek yuh know seh mi have some good news. Mi find mi father. Wah? Wah yuh a seh? Ashley find har father? Den how dat happen? Aye? Whole heap a tings a gwaan inna di place yah. A true mi deh a undergo my likkle stress, everything just a pass mi. Cho, we'll call har back later, yeah? Mi hope she see dis and call mi back, yuh know, cause mi really need fi talk to somebody bout dis yah good good news yah. Anyway, mek mi call Mommy and hear wah she have fi seh bout dis.